Kan zot pou get lalinn, sirtou plenn linn, zot pou trouve lor lalinn, lor plenn linn, ena enn imaz. Ena enn imaz lor la, ena enn design, ena enn design lor plenn linn. Kisannla ki finn kapav explik zot ki sa design ki ena lor lalinn? Ziska azordi, personn pa kone ki design, sa design la se kwa, ki design sesi. Alor, ena boukou bann mit ki pou atribie a sa imaz ki ena lor lalinn la. E si zot oule, zot kapav pez poz sa video la, zot rant lor Google search, zot research full moon. Zot get bann foto la, zot pou trouve enn design, enn design lor lalinn. Alor ki ena boukou bann mit ki atribie avek lalinn, alor ki NASA mem pa finn kapav explik zot, e ki okenn zot bann klerik, personn pa'nn kapav explik zot, ni dan lekol, ni dan kolez, ni dan liniversite, personn pa'nn kapav explik zot konsernan sesi. Me mwa, tou dernieman, mo finn resi pran konesans de sesi, mo finn update mo konesans, e mo finn aprann sa avek, parmi nou bann affiliate, parmi nou bann affiliate, mo finn aprann sesi, sa konesans la. Se pou sa ki mo ena enn lazwa, enn kontantman pou partaz sa avek zot. Nou ena ankor boukou pou travay lor la, nou ena boukou bann obzervasion pou kontign fer, nou ena ankor boukou bann calculation pou kontign fer, sirtou parski sa imaz la, se enn mirak la. Enn mirak ki mo pe vinn explik zot, elabor zot. E sa mirak la, pe trouve, ena boukou bann mysteries ki pe kasiet, ena boukou sians ki pe kasiet. So, mem zot pou, kikfwa, zot pou santi enn glason atraver sa, atraver zot lekor, kan zot pou al konn laverite konsernan sesi. Donk, mo pe vinn explik zot, eklersi zot, ki sa imaz ki ena lor lalinn ki personn pa'nn kapav explik zot, vinn ziska azordi. Parski 99% dimoun, zot pe krwar bann mitolozi. 99% dimoun, zot pe krwar bann mitolozi ki, dan tou fason. Ena bann dimoun pe krwar mitolozi, mem ena boukou bann mitolozi ki zot pe atribie avek lafin ditan, ki tousala li fos, ki mo pou bizin vinn explik zot, pran real knowledge, pran lekritir, vinn montre zot kouma zot pe invant bann mansonz, e ki bann stratezi lediab servi pou ki li kapav met lafreyer, met lafreyer dan lespri dimoun ki, kan mo pou gete, kan mo pou explik zot dan skriptir, li pa koumsa. Bon, mintnan nou vinn lor nou size konsernan plenn linn, lalinn. Sa imaz ki ena lor lalinn ki personn pa'nn kapav explik zot, ki nou pe vinn eklersi sa, nou pe vinn explik zot ki zot pou trouve, se enn konesans vre, se enn mirak mem, e sa mirak la, ou trouve, li pe vinn expoz boukou bann mysteries ki bann la pe kasiet zot. Ki li swa NASA. Bon, mo finn explike dan avan, bann met moneter, bann ki inprim kas, bann ki pe kontrol lemond, bann ki posed rises mondial, zot sponsor NASA. E ansit NASA, se zot ki kontrol Saudi, se zot ki kontrol Vatikan, se zot ki kontrol Izrael. Se zot, ainsi zot kontrol tou relizion ki ena. Donk, tou relizion ki ena, personn, tou bann klerik, personn pa'nn kapav explik zot larealite. Pa pe explik zot larealite de larealite. Zot pou al trouve a ki pwin bann la finn ansorsel zot. Ansorsel zot, finn andoktrinn zot, finn ipnotiz zot, parski se enn verite kouma. Kouma se fetil, ziska zordi, personn pa'nn kapav explik zot? E zot pou trouve bann introdiksion ki mo pou fer, mem se dimoun pa pe kone ki pou fer. Se kwa sa? Ki nou pe, ki pe vinn explik zot la, pa pe konpran. Parski telman zot finn ansorsele, telman zot finn andoktrine, donk zot pe trouve non, me se pa posib. Zot pou al rod bann pretex, bann zistifikasion. Kouma mo'nn dir zot, nou dan lemond ki pe kontrole par NASA, pe kontrole par NASA, li afilie par Google, YouTube, tousala, se zot kontrol la. Zot kontrol Saudi, donk, ou trouve enn sel klik sa. Enn sel klik la, tou mars ansam. Alor, se pou sa ki ou pa pou gagn li lor Google, ou pa pou gagn li lor YouTube. Ena li, li. Me selman li pa paret dan search engine, kan ou reserse, li pa paret. Me kifer sa sansir la? Kifer kan nou met enn tit, kan nou met enn tit ki afilie avek sesi, kan ou search li, bann la pa donn li sesi, bann la blok li. Donk, se enn, zot pe kasiet bann kiksoz. Donk, la, pou mo vinn explik zot sa imaz la, seki ena lor lalinn la, mo bizin fer enn bann sertin, enn bann konesans inisiativ avek zot, pou vinn explik zot bann realite ki zame zot finn rann zot mem kont. Li pou inpe difisil pou dizere. E dayer, zot finn trouve ki nou travay, se vini, vinn expoz tou bann mit, de tou fason. Donk, ena bann dimoun pou santi zot, parfwa, mo kone, zot hurt, parski tou sa tan la, zot krwar dan bann mitolozi. Depi zot zanfan, depi ler zot ankor pe krwar dan bann mitolozi. Ena mitolozi dan zot disan plennman, me tan zot pou krwar dan mitolozi, toultan zot pou esoue. Toultan zot pou esoue, tan zot pa liber zot esklav de tou bann mitolozi. Zot bizin atribie zot avek reel konesans. Zot pa kapav ena konesans baze lor speculation, fake, ki pa kapav, kan pe poz kestion, li pena okenn rasionalite ladan. Li pena koerans dan seki zot pe dir. Donk, pou mo vinn, pou zot konpran sa limaz la, mo bizin fer enn ti introdiksion lor zot konsernan perspektiv. Enn konesans ki zot pou trouve, personn pa explik zot ziska azordi. Enn konesans kouma, li tro inportan. Dimoun pa vinn explik zot seki zot trouve. Seki ou trouve otour de ou, personn pa finn kapav explik zot. Si dimoun pa pe kapav explik zot seki ena otour de ou, eski zot pou kapav explik ou kiksoz ki zot pa trouve? Tre sertennman, non. Donk, nou vinn lor lakonesans de perspektiv. Pou zot konpran lakonesans perspektiv, zot pou bizin fer koumsi zot lor enn dezer. Zot lor enn dezer, pena okenn montagn, dezer la, li straight, plat partou. Ok? Bann-la dir ou, kouma sa zot kapav tcheke, seki nou trouv lorizon a 5 kilomet. 5 kilomet, nou trouv lorizon. Alor, nou trouv lorizon 5 kilomet tout otour de nou. Kan nou lor enn dezer plat partou, e lor lamer osi, li pou parey. Kan zot pou lor lamer, oh, lamer, lorizon, average, zot trouv lorizon, se 5 kilomet distans. Mintnan, e osi, enn fact ankor ki zot bizin write it down, sa zot bizin ekrir li, grav li, gard li, si zot kapav ekrir li 100 fwa, zot ekrir li 100 fwa. Bann-la dir nou kouma pou sak 1 kilomet, lemond kourbe 8 santimet. Ok? Pou sak 1 kilomet, lemond kourbe 8 santimet. Aster, pou 10 kilomet, 80 santimet. 80 santimet, li fer enn distans ase pre 1 met, donk, fer enn distans, lemond la kourbe. Lerla, ki bann-la dir ou, savedir dan 5 kilomet, 5 kilomet, li pou kourb pou 40 santimet, donk lerla, se lorizon. Vre pa vre? Me sa, lexperyans la, zot tou dimoun pou kapav fer. Tou dimoun pou kapav fer, seki zot pe trouve divan zot lizie laverite, e zot pe deny laverite la, zot. Ki kalite ansorsele, zot kapav ansorsele, zot deny enn verite koumsa. Kan zot pe vini depi lor lotorout, pran depi Bagatelle pou vinn direksion Port-Louis. Lor, kan zot ariv kot sa bridge Bagatelle la, kan zot pou get lamer laba, zot sipoze trouv lamer la kourbe, vre pa vre? Me zot trouv lekontrer, zot trouv lamer la inn leve. Li vinn lor zot lizie. E tan ki zot bese, zot trouv lamer la bese. Li vinn toultan lor zot eye level. Aster kan zot mont lor montagn, si zot trouv lorizon monte koumsa. Lorizon monte, vinn lor zot eye level. Tan zot pli monte, zot trouv lorizon la pli monte. Si, kouma bann-la pe dir ou, sak 1 kilomet, lemond la kourbe pou 8 santimet. Donk, nou ti sipoze trouv li pe kourbe koumsa, nou, non pa lekontrer. Ou pe trouv li koumsa, ou dir mwa li koumsa selman. Kan ou pe vini lor, sa experiment ki tou dimoun kapav fer, experiment la kapav trouve. Kan ou pe vini lor lotorout, be, semin Bagatelle, ou trouv lorizon inn ariv lor ou eye level koumsa. Tan ou roule, ou bese, ou trouv li bese, lorizon la. Ok? Me li pa sipoze koumsa, parski li koumsa. Ou ti bizin trouv li koumsa, ou bizin pe trouv li koumsa. Ale, ok. Sa, perspektiv, premie perspektiv, se ki tou seki ou trouve anba, li lev lor ou eye level. Alor, sa, ou kapav fer enn experiment, ou kapav pran enn rel trin, ou met li 100 kilomet straight, ou met nivo 100 kilomet straight. Kan ou pou debout lor rel la, ou pou trouv rel la, 5 kilomet, li lev lor ou lizie. Se sa ou reach, se ki ou lizie ariv sa distans la, se li lev li pou fer li vinn lor ou lizie. Aster pa zis anba, lao osi seki ou trouve, li fer parey, li bes li pou vinn fer li vinn ver lorizon. Li parey, anba li monte, lao li bese. Me selman, an verite, lao la osi, li pa bese li, lao la osi li drwat. Parey kouma anba, kouma mo dir ou, rel trin la, li drwat. Lao osi li drwat. Lerla ou trouv li koumsa, parey kan zot pe vini dan mem direksion, zot pou trouv bann niaz, li fer tandans la, li fer bese. Me ofer niaz la, li pa bese, niaz la, li al enn sel level. Parey kouma zot vwayaze dan avion, zot trouv niaz la enn sel oter, enn sel plane sa. Enn sel plane sa. Enn lesiel la. Sa lesiel la, se lesiel de bann niaz. Sa lesiel la, li enn sel, li straight. Me selman, kan zot pou trouv li atraver perspektiv, zot trouv li bese. Parey kouma ena enn lesiel pou zetwal, straight. li drwat. Bann zetwal tourne. Mo pou vinn explik zot konsernan zetwal, se enn bann konesans ki zot pou, li la dan bann leskriptir, konsernan zetwal, konsernan kan nou mor, kot nou ale, tousala, kan zot pou trouv sesi. La, ou pou al trouve ki bann dimoun parfwa dir, vwala, li dan lesiel, dan lezetwal, tousala. Zot pa trouv, mo pou vinn explik sa konsernan dan Dernie Testaman, kan nou mor, vreman, kot nou ale, e zot pou trouve ki ena enn lesiel ki ena bann zetwal. Bon, mo pou vinn explik sa, zot sesi. E ena enn sel zetwal ki pa bouze ditou, se Polaris. Li trouv exakteman dan sant lemond, sant dan North Pole lao. Donk, si lemond ti pe bouze, pe bouze, soley ti pe bouze, donk Polaris ti pou bizin bouze. Me Polaris li res fix enn sel plas. Alor, zot inn konpran seki apel perspektiv. Donk, tou seki anba, li vinn straight kouma. Ok. Tou seki lao, li bese, li vinn kouma. Ok, zot pou trouv li kouma zot. Kan zot pou anba la, zot pou isi, zot trouv li kouma. La, drwat. Se pou sa ki kan zot trouv enn avion vini, li pran depi, zot trouv li pran depi anba, apre li vinn lao. Se parski zot lizie ki trouv dan sa fason la. Anba li lev li, lao li bes li, li fer li vinn lor eye level, li kourbe. Ou trouv tou kourbe, ou trouv bann zetwal si ena tandans kourbe, kouma ou trouv niaz, ou trouv lesiel, li tonbe devan, ou fer tou li drwat, straight. Ok. Mintnan, zot inn konpran enn tipe seki apel perspektiv. Mintnan ki zot finn konpran ki kan kiksoz li drwat lao dan lesiel, net lao drwat. Donk, ki li dan ou reach, maximum reach ou lizie. Me selman kan ou trouv li, ou trouv li kouma? Li bese, li vinn dan ou direksion, li vinn kouma? Alor, si enn kiksoz ki lao, li lao, li kouma, parey kan li pou bese, li vinn kouma? Atraver perspektiv. So, li lao dan lesiel lao, kouma, li kouma li, lao dan lesiel. Li lao dan lesiel, me selman atraver perspektiv, li vinn koumsa, li bese parey, same rule. Sa li diverge, sa li diverge, li vinn anba, li vinn kouma. Donk, mintnan, mo pou vinn explik zot konsernan soley ek lalinn. Soley ek lalinn, mo ti deza explik sa enn fwa. Soley, lalinn, vreman, tou fasil li. Telman bann la inn ansorsel zot, inn ipnoz zot, ki zot pe refiz pou krwar laverite. Soley ek lalinn, li preske mem grander li. E eklips, tro fasil. Lalinn ki li enn tigit anba soley, soley li pli lao, donk kan li pas anba, li blok lekleraz soley net. Ok. E mo finn explik zot kouma ena faz lalinn. Soley pran 24 er tan pou tourne. Me lalinn, li pran mwins, enn tigit mwins. Donk, si zot koumanse, inisialman, zot kouma la, vwala. La, zot trouve la, plenn linn, plenn linn, ok? Apre 24 er tan, lalinn pran enn tigit mwins. Ki arive? Enn bout manke. Prosenn kou, kan soley retourne, vinn la. Lerla, sa, lerla, li make sense ki kan nouvo, new moon, kan ariv new moon, kan soley, lalinn pe al pas, mem pre avek soley, lerla kouma soley pe kouse, lalinn si pe kouse ansam. Samem ki kan ou pou al rod new moon, ou bizin al rod li kot soley pe kouse, parski li pe al ansam la, li. Li pe al ansam. Ok. Mintnan, kan zot fini konpran sa bout la, ki sa limaz ki ena lor lalinn la? E sa limaz la, dayer, pou fer zot trouve ki tou sa tan la zot dan enn gran mansonz, tou sa tan la zot pe viv dan ipnoz, tou sa tan la bann la finn kouyonn zot, finn ansorsel zot. Me la, zot pe gagn konesans ki tro vre, seki zot pe trouve avek zot lizie. Si zot refiz krwar sesi, donk, a zot, zot pran responsabilite. Me konsernan sa size la, mo ena tro boukou pou dir. Par exanp, mo finn dir, mo pa kapav vinn dir enn kiksoz. Apre, kan mo vinn get bann fak, zot pou trouv enn mankman dan fak la, zot pou kapav dir, non, mo pe amenn mitolozi mwa isi. Non. Parfwa, mo bizin etidie sa kantite la, pou vinn dir zot sa kantite la. Kan mo pe vinn dir zot 5 kilomet distans zot trouv lorizon, sa zot kapav verifie partou, zot resers partou, dan tou ansiklopedi, se 5 kilomet ki zot trouve. Me selman, ki ou pe trouve ki bann la, kan ou pe trouve ek ou lizie, ou pa pe trouv li pe kourbe kouma ou, ou pe trouv li pe leve. Tanto pli monte, ou trouv li pli leve. Li pa sipoze kouma. Mintnan, seki mirakile konsernan lalinn, lalinn li mem li enn plasma, li enn mirwar. Lalinn, kouma zot trouve, malgre ki soley lot kote, lalinn lot kote, me zis sa lekleraz la, ki li enn powerful mirror, li enn mirwar pwisan, ki li pe donn sa lekleraz soley la. Ok? Non selman sesi, non selman sesi, lalinn kan li lao, si li enn mirwar, ki pou arive? Be ou trouv seki ena anba. Ou kone ki limaz ki ena lor lalinn? Map lemond. Map lemond ki ena lor lalinn, limaz la. Mo pou montre zot avek bann lot video, e mo montre zot lor map, lor limaz lalinn la, mo montre zot Ostrali, mo montre zot Madagaskar, mo montre zot Lafrik, mo montre zot Lazi, Lerop. E ladan, seki, kan lalinn, li incline enn tigit dan direksion lenor. Enn ti tigit, enn ti lide koumsa. Enn ti lide li incline. Ok. Sa bout incline la pe permet nou trouv enn tipe pli lwin ki mem trazektwar soley. Li pe fer nou trouv enn tigit pli lwin ki sa konesans ki nou ena. E zot pou al trouve ki ena boukou, boukou later ki nou, bann la pa met lor map. Pli boukou later bann la pa met lor map. Kan zot pou gete lor lalinn, kan zot pou get map, parski lalinn, se enn plasma mirror. Enn plasma mirror ki li pe reflekte tou. Ou pe trouv tou lor lalinn la, ou pe trouv lemond la, kouma ete. E kan li pou pas lor Moris, kan li pou pas lor Moris, ou pou trouv Madagaskar, ou pou trouv li net konplet. Parski li pou la, ou pou trouv Madagaskar, ou pou trouv Lafrik, ou pou trouv tou, kan li pou pas lor Moris. Exak pou exak lao. Fode li exak, drwat pou drwat lao la, li pe pas lor Moris. E seki mo pe dir zot, ena boukou bann terin, bann la vinn kasiet nou, nou pa kone. Ena boukou bann kontinan. Ena bann kontinan, e nou pe gete sa kantite kontinan ki bann la finn kasiet nou la. Donk, mo pou, si bizin upload bann video, mo pou upload bann video, bann ki finn fini travay lor sa size la. Lor sa size, lor sa bout kot bann la pe vinn explik ou lemond e lalinn, enn plasma mirror ki li reflekte tou, enn powerful mirror ki li pe reflekte tou seki ena anba, kan li pe pase, li pe reflekte tou seki ena. Sa limaz la, se map lemond ki ou pe trouve dan lalinn. Pou boukou bann dimoun, zot pou telman, bann verite, zot pou dir mazisien, zot pou dir ninport kwa. Me mwa, mo devwar se expoz bann verite, mwa. Finn expoz klerman bann verite. Poukwa mo fer sa? Parski mo ena enn consciousness ki dan lodela, mo ena enn kont pou al rande, fode mo consciousness kler. E mo finn interonp video la, se lafami finn vini kot mwa, me nou kontigne. E mo panse ki zot, sa li kler dan zot latet, zot kapav al verifie par zot mem, al chek sa bann video la. E kom touzour, mo fer zefor mwa pou vini expoz laverite, klerte, an tout klerte, san ki demann zot okenn rien an retour, ni okenn lavantaz politik, ni rien. E zot pou trouve bann verite ki nou finn dir, e tou dernieman, mo ti dir zot, mo ti prevenir zot pou cyber attack. Mo finn dir zot sesi, kan mo ti dir dimoun, dimoun ti pe panse, eski sa enn verite sa, enn mif ki mo pe amene? Non. Lwin de sa. Lwin de sa. Se bel e bien enn realite, e kouma nou pe dir, sa se enn komansman. Seki ena dan bann zot azanda, total internet shutdown, pa pou ena kouran, pa pou ena elektrisite, pa pou ena nanye. Parey kouma zot finn fini, nou gagn mesaz, me sa nou bizin res konfirme, ki bann la finn fer li an Kiba, vedir tegn internet, tegn kouran net, al mor. Parski imazine si pa pou ena internet, pa pou ena kouran. Kouma, ki konplent zot pou fer? Avek ki zot pou fer konplent? Ver ki zot pou tourne? Se sa ki touletan nou finn fer, nou finn tir sonet alarm, e kan nou finn trouv nou bann politisien pa pe prepare, kan nou trouv bann klerik, zot kouma dir bann mor vivan, bann zonbi, bann mor vivan. E dayer, zot ena enn kont pou al rande, zot pou rann zot kont lor later. Kan tou sa bann Armagedon la pou vinn ver zot, alor ki zot ti ena letan pou prepare. Nou finn dir zot, zot ti kapav prepare, get la bann problem ki pe vini. Me la, dan sa video la, nou finn explik zot seki lalinn, se enn plasma mirror, powerful plasma mirror ki li expoz tou seki ena anba. Li pe montre ou. E li pe montre ou enn tigit pli lwin tou bann terin, bann ki pena dan map. Bann kontinan, bann kontinan ki pena dan map, e ou trouv li aparet laba. Zot pou trouv li bien, zot pou trouve, kan zot pou get bann foto la, zot pou trouve Ostrali, zot pou trouv Madagaskar, Lafrik, Lamerik di Nor, Lamerik di Sid. E si mo pou fer enn screen recording video la, pou montre zot lor lalinn la, foto la, mo montre zot bann map la. Mo pou tir depi enn channel ki nou afilie. Me konsernan finalize larealite, se dan Final Testament ki explik sa kouma li ete vremem. Parski nou ena tou bann kosmolozi, bann kosmolozi. Seki NASA pe vinn rakont nou, zot dir nou kouma enn moman zot ti al lor lalinn, aster zot perdi teknolozi la. Sa sians, anfin, lasians. E Lasinn ti al Lasinn, letan pe gete, Lasinn ti al lor lalinn, letan nou gete, letan nou pe obzerve, zot fer sa dan enn pisinn, nou trouv boul-boul delo tou pe monte. Konbien fwa bann astronot pe al lor lalinn, nou pe trouve ena boul delo, tousala. Donk, be kifer set mansonz? Kifer zot pe fer set mansonz? Poukwa? Donk, azordi, zot kone ki ena bann ki zot, lediab finn kouyonn zot, finn andoktrinn zot, finn ansorsel zot, pou zot vinn fer sa dan lemond, pou ki nou kasiet larealite, laverite. Bann la dir ou koumsa ki soley alime, se idrozenn, idrozenn pe zwenn ansam, pe fer fusion. E idrozenn la pa fini. Idrozenn la pa fini, kate mif, so kate mif, kate pseudoscience sa, idrozenn la pa fini. E kouma li fonksione? E kan nou pe explike, omilie ena North Pole. Soley, tant li pe tourne otour sa North Pole la, li pe charge, li pe donn so lekleraz, li res charge, li, tant li tourne, fo li aret tourne, li aret gagn charge. Tant li pe tourne otour North Pole, same principle of free energy. Bann la pe, zot agenda, se kasiet sa bann free energy la. Pou ki zot kapav fer milti-profi lor bann sertenn enerzi, me azordi zot pe trouve sa enerzi la pe koz ditor, zot mem finn kre polision, finn kre boukou polision, alor ki zot pe dir pou zot, pou bizin diminie polision, climate change, donk pou fer tousala, pou bizin depopulation dimoun. Alor, aktielman ki mo account Facebook li bloke, pou enn mwa, bann la finn blok mwa, akoz mo finn dir konbien dimoun finn mor avek vaksin, blok mwa pou enn mwa. Mo channel YouTube osi, enn kou bann la kapav anlev channel la. Finn dir mwa ninport ki ler, e pou bann fos rezon. Alor, nou pe bizin sansire donn zot bann mesaz. Me la, mo finn, dan sa video la, mo finn eklersi enn pwin. Mo finn dir zot ki lalinn se enn plasma mirror, alor zame bann la pou kapav al lor lalinn. Zame zot finn ale lor lalinn. Zame. Tousala se bann mansonz. Nou finn fini expoz bann verite, bann konsernan lalinn. Kifer Neil Armstrong, mem kan bann la ti vinn avek li, ti pran Labib avek li, ti dir li kouma fer serman lor Labib ki ti al lor lalinn, get reaksion, get so reaksion ki linn fer. Get sa reaksion ki linn fer la pou dir mwa ki vremem li ti al lor lalinn. E tousala se bann mansonz ki bann la pe fer pou kontrol lopinion dimoun. E la, mo finn expoz, mo finn explik zot kler, lalinn se kwa? Lalinn se enn powerful plasma mirror ki li pe reveal tou seki ena anba. Map lemond la net, parski so distans ki ete la, li revel map lemond la net, e kouma mo dir zot, li incline enn tigit direksion North Pole, li pe revel enn tigit plis, bann terin plis ki bann la pa mansione dan map. Mo pou fer enn screen recording, mo pou montre zot sa, sesi, pou zot kapav gagn enn konesans reel kouma sa ete. Undeniable fact, personn pa pou kapav deny sesi. Pa pou kapav deny, se bann verite iltim, kouma mo dir zot, mo vinn avek bann verite iltim, bann iltim verite. E dousman, dousman, zot pe trouve, ena zot pe pran letan pou konprann li, me avek letan, zot pe trouve ki se bann verite ki nou pe amene. Nou pe dir zot ki la, e zot pe trouve, zour an zour, tou seki nou pe dir pe vinn laverite. Alor, prepar zot, kontign prepar zot. Sa se enn sians ki pou ed nou dan lefitir, pou nou kapav konn bann realite. Pou nou kapav konn bann realite konsernan tou kalandriye, tou kalandriye inn fose. Tou kalandriye ki zot pe swiv fos. Tou bann mwa ki zot pe swiv fos. Zot fer tou anba lao, tou kalandriye inn fose. Tou bann zour, bann dat, bann ki ve dir bann zour, bann dat, bann zour sakre, tou inn fose, enn deryer lot. Letan ou pran zot nom, ki so meaning, letan ou pe gete, seki zot pe fer, li pa mean sesi. Li pa mean sesi. Zot fer sistem la net anba lao, donk. E azordi, zot pe trouve, bann la pa existe mem, pa ena konesans mem ki pou fer la. Tou so bann Tou sa bann profesi, dayer profesi, tou sa bann profesi la, li fake, li kontradiksion avek seki Die finn revele. Ena revelasion, seki Die finn revele, ena bann dimoun ki finn fabrike. Me kan nou pe get dan Revelasion, nou pe trouve seki ena, seki laverite. Laverite, kouma mo pe fini dir zot, mwa, seki Die finn fini fer viktwar li. Selman, Satan finn gagn mazorite kouma li ti promet. Kouma li ti promet, e Die ti aprouv so demann, mazorite pou swiv li, e dayer mazorite pou swiv li, e se Die pou fer laviktwar, Die finn fini fer laviktwar li. Pou dimoun, si enn dimoun li konpran larealite, kouma li dan larealite, li pou kapav azir selon larealite, me bann dimoun ki pe krwar bann fake prophecies, bann fake prophecies ki fer ou krwar dan bann lafreyer, fer ou per bann kiksoz ki pa existe, ki zame pou existe. Aster kan li fini instal bann lafreyer la dan ou, li azir par rapor a lafreyer la. Dimoun pe krwar, li pou vinn koumsa, li pou vinn koumsa, li pou vinn koumsa. Zame, zame, zame li pou vinn koumsa. Si li pou vini, li pou vinn selon seki Die finn dekrete, finn dir. Dan so bann parol, mem so bann parol kan ou pou ale 1400 an, 2000 an de sela, seki li finn dir, samem, exak pou exak, nou ankor dan sa realite la. E kouma mo finn dir, se dan Lekritir ki finn dekrir reel kosmolozi, reel kosmolozi ki nou bizin vinn elabor lor la. Mo'nn kre enn paz lor Facebook lor mitolozi boul lemond. Me selman pou bann dimoun, swadizan bann super intelo. Pou zot, zot pou vini, kan pou vinn dir zot sa verite la, ah, li pe krwar koumsa. Se dan zot seki zot pe krwar ki enn bann mif. Se zot ki pe krwar dan mitolozi. Se zot ki pe krwar dan andoktrinasyon. Se zot ki pe krwar dan zot ansorsele. Tou seki zot pe trouve, zot pe trouve devan zot. Tou sa realite ki ena devan zot. Tou seki zot pe tande. Kouma mo finn dir zot, kan zot pe vini depi dan lotorout kot Bagatelle, zot trouv lorizon inn leve, inn vinn lao. Li pa sipoze, zot, zot pe dir li kourbe sa 1 kilomet, li kourbe par 8 santimet. Al verifie, al verifie data. Sak 1 kilomet, li kourbe pou 8 santimet. Be, zenn. Lemond, si lemond pe bouze de fwa vites enn avion. Kan zot pe vini depi, kan zot pe get, parey, kan zot pe vini depi Bagatelle, zot bizin par rapor enn kiksoz, zot bizin trouv lemond la pe bouze. La, zot vinn dir, oh non, tou pe bouz ansam la. Vedir lemond la, tou pe bouz ansam la. Enn lot mitolozi apel gravity. Aster nou bizin vinn explik zot kouma mitolozi, gravity se enn gran mif ankor. Enn mitolozi ki dir ou, enn lafors ki kol delo anba lao, inn kol ou anba lao, vedir, ou'nn kole anba lao, ou kapav mars anba lao, selman kan ou pe dekol lipie, ou pe marse, ou pa santi li ou'nn kole. Vedir enn lafors ki pa for, li pa feb, pa kone ki lafors sa. Ok? E zot pe dir ou kouma mitolozi gravite, nou vinn montre zot mitolozi gravite pa existe. Seki existe reelman, se density. E nou kapav prouv ou density existe, nou fer enn kiksoz, nou fer enn balon ti li dan ler, san li monte, san li bese. Zis nou bizin tune li dapre density, enn density ni pli lour, ni pli leze ki air, li res an plas. Ni li monte, ni li bese. Si so density pli leze ki air, li monte. Si so density pli lour ki air, li tonbe. E sa, kan zot pran plizier bann likwid, zot trouv sakenn klase dapre zot density. Lavre konesans, lavre sians se density, gravite se enn mif ki nou pou prouv avek letan. Me la, nou finn explik zot sesi, al verifie li azordi, fer enn zefor. Al get sa realite la. Al gete kouma zot pou deny sa realite la. Get tou bann foto lalinn, parski kouma mo dir zot, li pou bouze, lalinn kontign bouze, li. Atann, lalinn kontign bouze, se plizier foto. Me tou sa bann foto la, kan ou pe gete, ou trouv tou se map lemond. Parfwa, ou pe trouv li pe tir foto depi kot Madagaskar. Parfwa, ou pe trouv li pe tir foto kot Lamerik. Parfwa, li pe tir foto kot Ostrali. Ostrali la paret bien. Ostrali, Lamerik, e kan ou kot Lafrik, zot trouv Madagaskar, tou exak. Madagaskar, tou Lerop, zot trouv Lasinn, zot trouv sa bann pei la. Exak pou exak. Nou pou montre zot li kouma exak pou exak. Exak, 100% exak. Se map lemond, se lalinn, se enn powerful plasma mirror ki li pe reflekte tou sa la. Mo finn explik zot enn tigit lor perspektiv. Mo bizin elabor tou sa la, mo bizin elabor lor bann tablo, pou zot konpran sesi. E kouma mo dir zot, nou ena 400 prev, 100 prev dan Labib, 75, 50 a 75 prev dan Koran, ki lemond pa enn boul. Se enn gran desepsion par NASA. Ena sa, kouma mo dir, li kontrol Saudi, li kontrol Vatikan, li kontrol Izrael, donk li pe kontrol tou bann klerik ki ena dan lemond. Azordi, zot finn etabli enn doktrinn, enn relizion iniversel ki tou dimoun pe aksepte, e YouTube afilie, Google, Facebook, tou afilie avek bannla, donk bannla control information. Parey kouma nou trouve kouma bannla pe kontrol linformasion konsernan vaksin, kouma zot kontrol linformasion, pou sa osi parey. La, mo finn donn zot enn pwin, enn prev. Kan mo pou vinn explik zot lor sak size, kan pou vinn elabore, zot pou trouve tou tro vre. Li tro vre. Donk, mo finn fer enn eklersisman pou ki zot kapav konpran linterpretasion sa limaz ki ena lor lalinn la. Aster, al fer zot prop resers zotmem, apre zot vinn donn mwa, zot pou bizin vinn donn mwa rezon, li kapav pran zot letan, li kapav, ena, pou enn dimoun ki ase intelizan, toutswit kan mo pe dir zot, zot pe trouv li. Ena dimoun pou kapav pran enn semenn, ena pou pran enn mwa, ena pou pran enn an, ena pou pran tou zot lifetime, me finalman zot pou trouve ki mo finn koz zot laverite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.